Sidroe sahabat Rasulullah, oh tabi'in. Nan ka tuwoe lôn tuan. Na péng dinar sajan geuh. Geukreh geuratan-geuratan nyang na bak péng dinar nyan. Aneuk Fudail bin Iyad, meuhana salah. Geutanyong, "Wahai Fudail, peue teuma nyang gata peubuet nyan?" "Teungoh lôn kreh geuratan-geuratan nyang na bak péng dinar, wahai Fudail." "Keupeue takreh nyan?" "Supaya watée lôn céng eunteuk péng dinar nyan bék meutamah deungon geuratan." Dum nan geujaga daripada menipu orang lain dalam berdagang. Itulah anjuran daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di antara geutanyoe uroe nyoe nyang berdosa gara-gara berdagang. Keu contoh nyang geutuléh lam kitab, nyan 100 ribée péng palsu nyang geutanyoe peungeuet gob. Seulama péng palsu nyan mantong meuwét-wét ateueh rhueng donya nyoe, walau kita telah meninggal dunia, setiap hari dosa nyan akan mengalir kepada geutanyoe. 100 ribée péng palsu tapeungeuet gob. Nyoe inoe honda brok tapeubloe. Ka tapeubloe honda tapeungeuet. Hana tapeugah keu aiban. Ibloe honda lé ureuëng nyan gara-gara tanyoe peungeuet, saboh dosa. Keumudian iteupeue lé ureuëng bloe nyan, "Oh man, honda reuloh." Ipeungeuet gob lom lé jih. Nyan dosa nyang ipeungeuet lé ureuëng keudua, iwoe keu gobnyan dan iwoe keupada ureuëng peurtama. Multi level jih nyan. Peue nan nyan MLM inoe? Nyoe umrah nyang na MLM. Dosa MLM jih. Itu sudah terjadi hari ini. Kita pernah menghitung berapa banyak dosa yang kita lakukan uroe nyoe? Hanya menghitung kebaikan-kebaikan tanyoe. Sedekah sudah sekian ka selama sithon geutanyoe meukat. Péng ka sekian ka geutanyoe korbankan untuk tempat-tempat pengajian. Tapi dosa yang mengalir setiap saat, yang kadang-kadang teungoh-teungoh geutanyoe nyang hana meurumpok ibadat, dosa nyan mengalir. Nyan gara-gara berdagang mantong geutanyoe uroe nyoe ka tidak selamat daripada api neraka jahanam. Maka itu belum termasuk orang yang cinta kepada Rasulullah. Walau geutanyoe uroe nyoe pakai topi putéh, pakai pakaian, pikir nyoe pakaian Nabi nyoe, na boh-boh tasbeh lom. Hana galak Nabi si lagée nyan, meugeu kidée lagée beundeh buet tu. Ini merupakan hal yang terjadi. Hal-hal yang sepele, tapi bisa menghancurkan kehidupan geutanyoe selama-lamanya. Hana arti berapa banyak kebaikan-kebaikan yang geutanyoe peubuet, sementara dosa yang tidak pernah geutanyoe ingat. Nyan le that ka keujadian, saboh mata barang uroe nyoe. Maka jih meukat para sahabat geupeugah, nyang beutôi-beutôi lagée anjuran daripada Nabi Muhammad, bahwa pernah keujadian sidroe sahabat Rasulullah, oh tabi'in, nan ka tuwoe lôn tuan. Na péng dinar sajan geuh. Geukreh geuratan-geuratan nyang na bak péng dinar nyan. Aneuk Fudail bin Iyad, meuhana salah. Geutanyong, "Wahai Fudail, peue teuma nyang gata peubuet nyan?" "Teungoh lôn kreh geuratan-geuratan nyang na bak péng dinar, wahai Fudail." "Keupeue takreh nyan?" "Supaya watée lôn céng eunteuk péng dinar nyan bék meutamah deungon geuratan." Dum nan geujaga daripada menipu orang lain dalam berdagang. Itulah anjuran daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka akhir jih peue teuma neukheun lé Fudail, "Wahai aneuk lôn, buet gata nyoe adalah khairun, lebih baik daripada dua goe jak haji dan 20 goe umrah." Hanya buet jak kreh-kreh geuratan nyang na bak péng grik, supaya bék meutamah timbangan, walau timbangan nyan ubit that. Tapi kita tidak pernah sadar, nyan saban lagée tajak haji dua goe dan umrah 20 goe. Itu artinya seubalek jih, umrah 20 goe, peungeuet ureuëng nam 20 droe kah. Ngon sidroe ureuëng mantong tapeungeuet, ka hanco 20 goe umrah nyan, ka hana yum dua goe jak haji nyan. Inilah syariat-syariat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang telah kita hancurkan selama ini, yang telah banyak kita tinggalkan hari ini, yang bisa mengecewakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.